Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan nga ana iti syudad ti Baguio. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. May saak nga anak ti bulsek. Ket daytoy ti kayat ko nga isalaysay. Tabarang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Buano papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Ana. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Mapan ka din ni pagadalan niyo, Ana, anak ko. Wen nanang, urayan da ka ni tatang inton malum ijay massage clinic yo. Dagasin kayon to, tapno adda kadwa yung agawid. Agyaman kami unay, anak ko. Agyaman kami. Gaputasan na kami nga ibain, nga uray kastoy ti kasasaad mi. Wan nga agpaiso, anak. Saan ka amabain amang ikuyog ka na kami? Nga uray bulsak kami. Apay ko maamabainak, nanang. Da kayo pa'y timang papaadal kanya. Wan gaputa pagrebangan mi dayta. Amok no kasano ti panagsakripisyo yo. Tapno laang maipaayo dagiti kasapulat. Iso asay saya atak met ti panagadal ko. Nasapa tayo ang makaawid ita. Gaputawan ti may sa subject tayo ita amalam, Ana. Wen nga rod. Umay kan. Agiddan tan arumwar diti pagadalan. Wen best friend. Ngam agawid ka kadin adagos? Saan pay? Mapanak pa iti ayan ti trabaho da tatang kananang. Urayak idan, tapno adda kadwada nga agawid. Kasta ka di? Wen, kat sikangay, papanam? Agawid ako man. Ngam mabalin ka di ti sumurot kan ka? Kaya't ko makita ti ayan da tatang kananang mo. Wen friend. O sige, mapantangarudan. Auntie, anya ti bagayo? Kaya't ko lang nga ipalagipkan ka. Abulsak dagiti dadakkel mo. Amok dayta, auntie. Saanin ang masapol nga ipalagip yo? Katnupod no nga amom dayta. Isardeng mo nga rodan ti kinaagraraman mo ang makadal. Anya? Auntie, ikarkarigatak ti makaturpos. Tapno matungpal ko ti arapaapda para kanyak. Nagadukit din nga mo. Agamiris kakit eh. Kat sumardeng kan nga agatal. Kay kayat mo matakit kita ang tirigat da. Tapno magunod mo lang ti bukod mo apagragsakan. Ay agraraman. Nanang, tatang, adto'y ti kapeyo. Idisok dito'y lamisaan iti sanguyo Agyaman kami, anak ko. Talaga nga ammom, akayat miti agkape. Ito kasti amal pas tayo amangan. Ana, madlaw ko amal-malday ka. Adda ka di parikot. Di daklatan ni kaskaso, tatang. Adda lang amin pampanunutak. Sigurado nga adda pa kariribukam. Iso akasta ka. Ibagam kada kami ni tatang mo, no anyaman dayta. Wen nga rod anak, apay, masapul mo ka din ti pagbayad mo iti pagadalan? Saan pa'y matkit di, tatang? Ngam, nasaktanak lang amin iti panagsasaon ni Auntie Marina. Apay, anyaman ang timbagbaganakan ka. Kasla iparupa na ngawan sirbik nga anak. Anya? Baybay antayo latan ni Antim. Sapay la kuma, tagbaliw to matlaeng. Ay, unay mo tanday di akabsat ko. Imbis akasyan na tayo. Ngam isupay ti mangimamag kada tayo. Uwen nga rod, nanang. Ang tinapatag. Agpipin natag tayo asa nga pamilya. Husto ka, anak ko. Agadal kakit di na imbag. Tapno makaturpos ka. Ket maadaan kanto itinaranyag masakbayan. Umay kan, Ana. Lumugan kan. Tay tulog ka ng pagadalan nyo. Tapno saan ka amala daw.
Nagatidog pa ti pila dito'y paradaan. Sigamat gaya, Manong Lester. Agyaman naklaangan. Nakababain mo't no agpay tuludak pay lakan ka. Umay kakit din. Awan rumbang apagbainam. Yaputa kahit ko lang ti makatulong ka. Jacket amala daw kay di pagadalan nyo. Agyaman no kasta, Manong Lester. Nimat Manong Lester dyan ang itulod kan ka dito pagadalan, friend. One friend. Mabainak ko ma. Ngam, agpilit mo't ngamin nga itulodnak dito pagadalan. Nasingpit at talaga ni Manong Lester. Ngam, agdat-daton ka di kan kaday di abak nang? Ay, saan, friend? Kan may saan nga agdaton kanyak dayjay? Gaputa sa anak ang maikarikan kwa na. Anya kita saanan? Kat no nagpintas ka, nagsingpit ka. Nasirib ka pa'y. Ay, sutilan nakmanan, Myra. Intakit din. Mapantan iti sumaruno a klase ta. Amangan numala daw tapay. Ay, unyag paiso. Sige, umay ka nga rudan. Ngampod no timbagak, friend. Nagasat ka no sikat ti ayatan ni Manong Lester. Imposible day ta, friend. Sardangan na kun asut-sutilan. Gaputa nakababain no dumanon kan kwa na day tabanag. Alahunan, Ana. O sige, mapantangarudan. Sumrektan di ta classroom. Amangan numala daw tapay. Anya ka diti maipaay ko, Manang Marina. Nakapasyar ka mo't dito'y balay. Napatagti bagak, Estela. Saan aga putakabsat ka? Kat saan kumatan atubngaran dagiti madingar aramiden niya? Anya ayati kayat mo asawan. Agamiris kayo kumamat Apay, gaputabulsag kayaon kat diyon amaw dagitar aramiden niya. Numaday, wano nasayaat. Jak maawatan. Ibagam kumanuan niya talaga ti kayat mo ang mapasama. Marigrigatan kayo lang arudan iti panagbiagyaw. Ngam ipilit yu pa'y laang mat apagadalin di anak yaw. Manang Marina, saan atubang ti kastoy akasasaad me, tapno ibagam ti kasta. Ikarkarigatan me apagadalan ni Ana. Dayta kat ti madikan ka. Ayunam latajay anak mo nga uray madin ter aramiden na. Daytoy lang ti may baga. Makiasawan ni Ana kat saan ang makaturpos iti panagadal na. Sana kasta ti anak ko. Husto ko man manang. Saan aga po tabak nang kayo? Kat imamag na kami na yan. Nakaturogan ni Nanang, Tatang. Sumra kayong matan iti kwarto yu. Ingkay maturugan, tapno makaina na kayon. Madamdaman to nanak ko. Kaya't kapaya kasarita. Ay, anya ka diti kayat yung nga ibaga, Tatang. Mangtiplaak pa iti kapiyo. Saanan? Agtugaw kakit di dito'y abay ko. Taday bagakken ka. Nasaong amin kanyak ni Nanang mo ti inaramid ni Auntie Marina itay dito'y balay. Tatang, agsardangak sa laangan nga agadan. Marignak at marigatan kayong agpaiso kan ni Nanang amang isaksakad iti panagadal ko. Saan, anak ko? Ikarigatan mi timang paadal kan ka. Gapo ta ipatpatagda ka. Amumin no anya dagiti arapaap mo. Isu nga uray marigatan kami. Ikarigatan mi timang paadal kan ka. Agyaman nagtatang. Kat ikarig. Makaturpusak. Tabarang makalungaw tayon tumot iti kastoy akinarigat ti panagbiag tayo. Apay asimarungkar ka. Manong Lester. Okay. Sapay lang ko Tasa anak ang makasingakan ka. Hindi nakagura. No, ibagak nga agayatakan ka. Anya? Agayat ka itikas kanya. Sana nakaskas daw na ita, Ana.
Nupay simple ka babae. Nasingpat ka na saya at mati ka babalin mo. Kastamatan na kiti dadakkel mo. Agyaman na kiti panagayat mo, Lester. Ang amno ita, awan pa iti panunot ko dahi abanag. Awan sa bali at tarigagay ko, no di ti makailepas iti panagadal ko. Amo mati ka sa saad dagiti dadakkel ko. Kat kayat ko at tulungan ida. Maawatan ka. Di kagdanag. Nakasagana ak nga aguray. Gaputa ay ayatan ka. Kablawan ka, Ana. Sikat ti maysa ka dagiti makaawat iti pamadayaw. Iti umadanin a closing tayo. Agpayso, sir. Diyak ninamnama ang makaawat ak gayam. Nauray ka na yun kung ay kamkamat ti pagbayad ko iti matrikulak. Sakbay ti exam. Deserve mo ti award mo, Ana. Nasilip ka. Katpatsyak nga adayo pa iti magtang mo. Agyamanak, sir. Dayawon ka mat. Tadi mo imbain dagiti dadakal mo. Iti laksit ti kasya kasasaan da. Wen, sir. Gaputasan arumbang nga ibain ko ida. Ipatpatag ko dagiti dadakkel ko. Amang ipatpatag kan mangil ilalamot kanya. Madlaw ang nakaragragsak ka ita, friend. Siyempre, friend. Ngamin, umadanin ti panagturpos ta. Apay, saan ka maragsakan? Maragsakan ak matang. Kamodyanan na, makaturpos tamatlaangan. At damatlaangan bunga ti panagsakripisyo dagiti dadakkel ko. Wen, friend, ngam adayo ang makaturpos ka, no di mo sinaysayaat. Kayat ko ngamin atong palen ti arapaap da tatangkan nanang para kanyak, Myra. Saan ka di akas tamatlaang ti kayat mo? Wen, friend, ket agyaman ta iti Diyos. Gaputa tinarabay na ta, kabayatan ti panagadal ta. Kablaawan ka, Ana, iha. Agturpos ka nga da pamadayaw ang maawat mo. Agyamanak manen, Sir Pasio. Ket madlaw iti rupa dagiti dadakkel mo. Akas tauna iti ragsak da anakam mo. Iti kinadda ti pamadayaw ang maawat mo. Punyo day ta, sir. Katstapay la ko ma. Taday ti pangrugyan tinapintas agasat para kada kami. Mamati ak akasta, Ana. Basta pagtali na edem ti kinasaya at ti panagpuspusom. Tapno kanayon lata ti parabor ti apuken ka. Uwan, sir. Kablaawan ka, anak ko. Nakaturpos ka matlangan, iti panagadal mo. Iti laksit ti adu arikat. Agyaman hak, nanang. Gapo da ito iti panagsakripisyo yung kanitata. Pagrebangan mi day tadadakkel mo, anak. Ket sapay la kuma, tagtalin na iti kinasayaat mo. Congrats, friend! Naragsak ka pa nagturpos. Agyaman hak, friend. Kastamot kan ka. O sige, umay ka. Tagpa-picture tayo. Naibang nga oras mo, Ana. Ay, kastamot kan ka, Lester. Sige, sumurag ka. Nagyaman na ka. O sige, agtugaw ka. Imbag man, tanalagip nakpay. Pulos asan ka analipatan. Ket adak ita. Gaputa kayat ko ako mustan ti idardarirag ko nga ayat kan ka. Kunak no nalipata mon ti may papan iti dayta. Gaputa na bayag mo't asaan ka asim marsarong ka. Jak kayat amasingak ti panagadal mo. Ngem itata nakatorpos kan. Ken adapay natalgad apang gadam. Idaton ko manan tinapudnong ayat ko. Agyaman nakta nakauray ka, Lester. Kat, jak mo tin agpalpalikaw pay. Aklo nakti panagayat mo. Gapot ha,
Ay, ayatan ka mat, Lester. Agyaman ak, Ana. Ikarik, si kalang ti babae nga ayatek, ititong palbiyag ko. Nasaya at atalaga ti Diyos kada kami, Mr. Lonely. Nasingpot ni Lester, ket iti sana nagbayag, nagkasar kami. Ita, nasaya at meten ti pannakilangan ni Auntie Marina kada kami. Kastan ket agyamanak, tuy pagayam mo, Ana. Ana, pagayam ko, agyamanak iting kapanangibinglay iti dayto apakasaritaam. Ipakpakita tuy pakasaritaam nga awan ti imposible. No talaga a determinado ti tao amang tunoy iti arapaap na. Ken pinaraburan na ka ti apo, gapo tadi mo ibain, dagiti dadakkel mo, nga oray kasday ti kasasaad da. Ala, agyamanak manan, iti ingka panangibinglay iti kapadasam. Bueno papagaya, minka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan, ti pagaman nagpailinga di tinagan nga Ana, iti syudad ti Baguio. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.